Hail India students, welcome you all in English language time. Today we will learn about sound of capital letter Z. तो बच्चों आज हम कैपिटल लेटर Z के साउंड के बारे में जानेंगे. दिस इज कैपिटल लेटर Z. ये कैपिटल लेटर Z है and the sound of Z is Z. Z. कैपिटल लेटर Z का साउंड क्या होता है? Z. Z. Now, ma'am will tell you about some words which start with letter Z. अब हम कुछ वर्ड्स के बारे में जानेंगे जो लेटर Z से स्टार्ट होते हैं. फ्रॉम पिक्चर डिक्शनरी बुक. So students, open page number 32. Z sounds Z. Z as in zoo. Zoo is a place where we can see a collection of different wild animals. Zoo एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर हम तरह तरह के जंगली जानवरों को देख सकते हैं. Z sounds Z. Z as in zip. This is zip. बच्चों ये zip आपने अपने क्लोथ्स लाइक जैकेट्स, जीन्स और हैंडबैग्स पर देखी होगी. Z sounds Z. Z as in zigzag. Zigzag means टेढ़ा मेढ़ा. Like this road is zigzag. Z sounds Z. Z as in zinnia. Zinnia is a flower. ये एक फ्लावर है. Z sounds Z. Z as in zebra. This is zebra. It looks like a horse. ये हॉर्स के जैसा दिखता है और इसकी बॉडी पर ब्लैक एंड वाइट स्ट्राइप्स होती हैं. I hope now you all have understood sound of capital letter Z. Now revise and learn these words.